Bangag sa Pilipinas at tuyon dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera. Nagdudumat yung mensahe nga ipaganat-ngat Independence Day kada tayo iti agdama. Tunggal lokal a gobyerno iti Cordillera nang ipakita iti bukod awagas sa nurambakan ti tinawid tayo awaya-waya. Dagiti aktibidad iti tunggal ili amuan kini Angel Kim Pengosro. Nakikaykaysa dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno ti Cordillera iti panakarambak ti maika 127 anibersaryo para iti panakawayawaya ti pagilian. Iti apayaw, indolwan ni Police Lieutenant Colonel Oliver Panabang ti panagsaludo iti bandera. Kabayatan na, nakipasut matlaang ti lokal a gobyerno ti Flora no sa dinong imbinglay ni Mayor Rodolfo Juan nga itultuloy ti pananglagip kadagiti kapuunan tayo at imakder anang idepensa para iti waya-waya ti pagilian. Kalpasan ti flag raising ceremony, pimasut dapay iti planting activity iti Flora National High School. Nakipasut matlaang ti munisipalidad ti Tuba iti selebrasyon no sa dino na isayangkat wreath laying, kaspasut ti komemorasyon kundi panang palubos iti puraw a balloons, ken kalapati amang isimsimbolo iti kapya, panagkaykaysa ken waya-waya. Iti mensahe ni Mayor Clarita Salongan, dinayaw na ti turod ken sakripisyo dagiti banwar a nakilaban para iti waya-waya. Iti Mountain Province, nang isayangkat ti bontok iti Civic Military Parade a pinasutan dagiti kamang ti lokal a gobyerno, nagduduma nga organisasyon, uniformed personnel ken dadumapay. Sigon ken ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr., ti waya-waya ket maragpat iti panagkaykaysa ken panagtitinulong para iti pagimbagan ti tunggal umili. Let Independence Day be a reminder that true freedom is found in unity. Our strength is in our oneness and our commitment to working together for the progress of every citizens. Matago-tago to kon. Iti matbauko, nakikaykaysa dagiti nagduduma nga LGU offices ken national government agencies. Rinambakan dati Independence Day babaen ti panangipaay iti threshing machine kadagiti mannalon iti tallo nga organisasyon kas iti Bawi Young Mothers Organization, Abatan Farmers Association, ken ti Lagawa Organic Agriculture Farmers Association. Indolwan matlaeng dagiti uniformed personnel ti Tabuk City Kalinga ti selebrasyon ti panagwaywayas babaen iti kadawyan a flag raising, wreath laying ken 21 gun salute. Nakipasut ti BFP, AFP ken dagiti opisyales ti syudad nga Indolwan ni City Mayor Darwin Estraniero. Adamot dagiti nagduduma a grupo manipod iti lokalidad ken dagiti empleyado ti nagduduma nga opisina ti gobyerno. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Kabayatan na iti Cordillera may saka dagiti adan iti dakkel produksyon iti lamas ti Alfonso Lista Ifugao. Kang runa na produkto dagiti mangalap ti tilapia. San lang ang mailaklako a presko dagiti tilapia ng baban iti value adding ken food processing, may panamnama ti kalidad, kinatalgad at atidug a shelf life ken nutrisyon ti tilapia products. May sa produkto dati sun-dried tilapia. Malabdan ti microbial growth ti ikan baban iti asin ken panagpamaga iti init amang paatidug iti shelf life daytoy. Adapay ti marinated tilapia. May babad ti tilapia iti asin, suka ken pangparaman amang paspasaya at itiraman, texture ken microbial safety ti ikan. Timat smoke tilapia mapapasukan ti umno a temperatura tapno maksayan ti moisture ken manaynayunan ti antimicrobial compounds ti tilapia. Agraramin pa iti asosasyon iti fishball manipod tilapia ken nasustansya a lumpiang gulay. Para sa amin, sa Alfonso Lista, sa mga kapitbahay, lalo na sa Nagipunan Fisher Supplement, napakalaki ang bigay sa amin ng ganito, yung food processing, because nagkaroon kami ng kabuhayan, nakakatulong sa mga pamilya namin, nakakaroon. Dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana, na imbag ngaldaw.